Dumelang thobela molweni sanibonani absheng botani lochani goeie night, yeah, it's not night, goeiemiddag, good afternoon. Thank you for tuning in once more. It's your mama Nonkwenkwezi. Molweni zidwesha nezidweshakazi zika Nonkwenkwezi. Welcome back to my channel Nonkwenkwezi, where we discuss this and that of inkolo yakwantu. Thank you very much for tuning in. What are we talking about today? Today I want us to talk about isiko lo. I think what I want to talk about around Ukuzila, ne? Ukuzila as in sibhujelwe apha ekhaya, ne? One of us has just passed away, my father, grandfather, grandmother, aunt, uncle, kanjalo, cousin, niece, sibling, daughter, son, you understand? But one of us. The funeral goes on. I'm not talking about ukuzila okukwenkomo ukuxhelelwa inkomo yokhapha neyokubuyisa like makesimengezo, ne? I'm talking about a period where we've just buried one of us, ne? Sisando ngcwaba. Because I'm talking about this because I'm picking up a confusion around a few things, or a few of amasiko or izithethe esizenzayo xa sibhujelwe. One, ukuseza amanzi. Kholando thina amaXhosa sithi ukuseza amanzi okanye kuthiwe kuphuzwa amanzi. Ukuphuza amanzi okanye ukusela amanzi seyinto eyenzeka immediate, for most families, Xhosa families, seyinzwe into eyenzeka immediately after the funeral. Like a day after the funeral, a goat or a sheep will be slaughtered depending on what that family's belief or like what they use for their rituals. For example, my home we use igusha, a sheep. La gusha akhona ubitheni engako eyenzwayo ngala gusha, iyaxhelwa, iphekwe, ityiwe qha. Uyeva? As a result, in most homes, iwela ngaphandle kobuhlanti. Kuthiwe yokuseza amanzi, ayixhelelwa nasebuhlanti kumakhaya amanintsi. Ayinasilawu, ayinatywala, yigusha nje exhelwayo, kwabanye ke yibhokhwe exhelwayo, iphekwe, ityiwe. This is before we separate, like people go their separate ways. Going back to Joburg, going back to Cape Town, going back to wherever, ne? Ayithethelwa, ne? Traditionally, le gusha okanye le bhokhwe, the intention before was ukuthi, now, like to say, now you are free, ukuthi you can leave the homestead and go borrow sugar from umakhelwane. You understand? Yayikukhulula abantu ukuthi bakwazi ukujikeleza, you understand? Bangavaleleki phakathi kwekhaya. So nowadays yenziwa immediately after, because most of us sisebenza far away, you understand, from home. So that isikhululeke sihambe sibuyele kwindawo esiphangela kuzo. La gusha ke ngokanye la bhokhwe ithanda ukwenziwa immediately after. Kanti before yayinto yayisenziwa at least a month after. Kuthiwe ngoku ningakhululeka nikwazi uya kwammelwane. Isisithethe ke ngoku kwami ukwazi mina ayilo siko hlobo loba zange ndayibona igulelwa kuthiwe zange nisezwa amanzi kokweni. Andikambona umuntu orakayo. I'm not saying it's not important, by the way, but andikayibona irakisa mntu. Ibe khona kuthiwe kube khona umsebenzi okuthiwa Intlambapeki. Intlambapeki, before, you know, in the olden days, Intlambapeki would happen a month after, at least a month after, where kusilwa utywala.
ne traditional brew. Apho kuzawuthethwa khona kuthiwe because when you are preparing for a burial, ne, especially in villages, ne, unlike in like your suburbs, townships where you hire a TLB or the municipality to dig, you understand, the grave for your loved one. As Lalin, we actually use our own tools, as in ipeki, imihlakulo, njalo njalo, you understand, to dig. So everyone comes to the graveyard, gravesite, to actually now help with the digging, carrying their own tools. So in the olden days, those tools bezizawugcinwa kulaa mzi kubhujwe kuwo, uyayiva ke ngoku, because bekusetyenzwa ngazo kungcwatywa ukuze kuthiwe zingajiki, zingahambi nokufa, yeva kweli khaya. Eza tools bezihlala kuloo mzi until kusilwe utywala, zikhululwe ngotywala. Laa nto ke ngoku kuthiwa utywala bepeki. Ne? I think mna kweli xesha siphila kulo ngoku, obaba utywala kukwenza ubuhlobo, kugcina ubuhlobo obuhle nabamelwane abasincedisileyo ngeli xesha besisomba. Because butywala belali literally obuyana kubizwa aba bantu bebesomba kuthiwe sihlamba ipeki. Akuhlanjwe ipeki zalapha ekhaya qha, zeza le mizi ibincedisa kweli khaya. Intlambapeki leyo, yayiva. And nayo isisithethe more than uba ilisiko. Kubekho ukukhululwa kwezila, okanye abanye bathi kuchithwa impahla kukhululwa izila. Ukuchithwa kwempahla, abanye kuyaxhelwa, ne, kuxhelwe ibhokhwe okanye igusha, yet again kuchithwa izila. Kahle kahle kuchithwa izila, naleyo iyathethelwa ngomlomo, ayinahlamvu, you understand, ayonto iwa emva kwemini. Kuyathethwa ngomlomo kuthiwe namhlanje sichitha izila likasibanibani ebesimngcwaba ezinsukwini ezitheni nini. Kukhutshwe impahla yakhe, ikhethwe iseyivasiwe, ihlanjiwe, kukhutshwe yonke insila, nikhethe, omnye athathe ayithandayo, kudala eyinqwenela, kudala ayithe into ba zawuthathwa ndim la Hugo Boss ntontoni, uyayibo. Ingekachithwa impahla officially ngokuthi kuchithwe izila, impahla kamfi ihlala ndawoninye ngokwesidima sasazwa, animane nizithathela phayana nizinxibela. Kukhululwe umama welikhaya izila uba ibingumyeni wakhe lo ubhubhileyo. Ngokwesintu ke ideal bemele uba umama xa ekhululwa izila iba yibhokhwe ukuze kuzothathwa umswane phaa kulaa bhokhwe avaswe ngawo, kuthiwe uvaswa izila. But ke ngokayisenzeki loo nto leyo, I promise you, andisayibona isenzeka ngolo hlobo. Mna ndiveske ndibone umntu nje akuthiwe makayovase ekamereni. Anikwe ivasco avase ekamereni kuthiwe makayochitha amanzi, avase olu hlobo aqhela uvasa ngalo. Kanti ke ngokwakudala ubuthathwa umswane lo udityaniswe neentelezi ezithile, uhambe uyovaswa ngaphandle kwala magceke. Kuthiwani? Uvaswa isimnyama sokubhujelwa, kuthathwa impahla yakho le ubuzile ngayo itshiswe, unxikiswe impahla entsha, unxitywe okutsha. Andazi noba ndiyavakala na, but ayisenzeki ngolo hlobo. But nawe ke logically xa unozicingela ibimele uba ukuvaswa oku awunavuda uvase evaskomini noko kuthiwe ugqibile. Mele uba laa bhokhwe iwiswayo yeyokuthini, laa mswane, isiko layo ngulaa mswane qhawo for uba kuvaswe lo uzilile benxibe wanxiba izila yo, yeva. Kanti ke mna ke ndide ndithi sekude kukhethwe itsho umfazana lona nje, kudala besivaswa sonke. Other cultures actually niyavaswa nonke kude kiwe emlanjeni, kweminye imizi kiwe olwandle niyovaswa kuthiwe kuchithwa izila.
but ngokuthi namaXhosa kuvaswa nje umendi qha ndingayazi uba thina sawuvaswa yintoni. So what I'm trying to explain and differentiate, guys, ukuhlamba izandla egeyithini is just a gesture gesture literally akulosiko ukuhlamba izandla egeyithini. Ukuhlamba izandla ngoba besiphathe umhlaba pha lo uthuthwani uthuthu othuthwini uyayiva siphethe umhlaba wamangcwaba uvaseke izandla kwenzela into obungangeni nomhlaba wamangcwaba phakathi kwekhaya. Ukuhlamba izandla oko awuhlanjwanga wena kahlambi wena kahlanjwa wena uhlanjwe izandla zakho ezibe ziphethe umhlaba wamangcwaba. That's no ndiyafakala na. But ke ngokuthi thina sisike sicinga into yoba laa nto ohlamba izandla ingathi seyicleansile wena as a person nina abantu babhujelweyo. No. Nalaa msezo manzi ingathi cleansing of some sort. No, you are not cleansed. Anigezwanga anihlanjwanga xa kusezwe amanzi. Makhe ndiyeke kuloo ndawo, makhe ndiyeke kuloo ndawo ndizawubuya wena uba ikhona imibuzo. But I just wanted to ukuthi makhe sixoxe manje ndifuna sixoxe about these things kubona so that sivulane ingqondo. You understand? Mhlawumbi nami ndicinga ndiyazi nindilungisa apho niqonda uba hayi noko ngoku hayi uyaphaphalaza uyayiva ke ngoku. Yeah, that's it for now, guys. Thank you for tuning in. Continue to hit that subscribe button, share, comment, like, ne? And continue watching the videos. Don't skip the ads. Don't skip the ads because they pay the bills. Guys, we're on the road to 10,000 subscribers. Right now, we're standing at about 9,240 something. Help me reach the 10,000. We're just under 700, you know, subscribers to reach the 10,000 milestone. Please help me get there. Otherwise, you can also find me on Sundays. If you tune in on to Xhosa FM 99.5. Yeah, to sonke every Sunday between 3 to 6. Upon the sasa zakhona inkqubo yakwantu ibhexeshwa nguNonkwenkwezi. Intombi yezidwesha nezidweshakazi apho ndihlala ndisithi khona hlala nami ndihlale nawe uzungandishiyi ungashenxi nangomnye mzuzu ndingayintoni na ngaphandle kwakho. Isikhululo Xhosa FM 99.5 inkqubo yinkolo yakwantu umbhexeshi nguNonkwenkwezi intombi kaBhovula. Once again, thank you guys for tuning in. Continue keep on keeping with me. Thank you.